Tripura rajyo o BJP phaiwi onek develop khlaikha. O develop khlai phano constitutional ekta solution kokthai no riya wngwi de bahai wng tongkha sini. Jemon baksa to mankha, baksa to manya. Aro o chini airport mankha, obo chini laibumani kok. Chini Riyang takhuk songna Mizoram ni phaimani, borokno settlement rikha, abo kaisa ekta laibuma. Ki chini borok rokno ni mukumu hukumuni mari risa rinai abhai rokno, age Manik Sarkar risa se kangare khitar se rigwrao. Modi ji song emon bai bo promote khlaikha. Tripura ni abo chini thanai ex CM Biplab Kumar Deb salaino promote khlaikha bole. Tabukni CM no salaino onek borokno Bharat Ratna de tamo rikhamo. Abhai de bole sat asto jon no rikhamo. Chini borokno kaisa phano bad kwrwikha. BPL Antodaya Annapurna khe nok rok ribai khamo. Je sorkarni sujug subida je prokolpo mankha, abo onek kisu mankha. CPM ni amolo hwnkhai nok kaisa mana khai juta chamsugo company, chamsugo. Nini wngkha khlai phuru chakri phuru phano bodolni borok khai mankha, bodolni borok ya khai manya wng tongmani. Abo transparency tubukha. Abo Doctor Manik Saha ni pokhe no sombhob. Biplab, borom gwnang Biplab Deb ji ni bagwi no sombhob wngo abo, BJP ni bagwi sombhob wngo. Hinkhe ahai khlaiwi nini thanai CPM ni amolo 10,323 rok je jwngjal khlaima hai, omtwi jwngjal ta khlai si tong hinwi no, ahai khlai transparency maintain wng tongmani ang nugo. Hinkhe i jagao Tiprasani accord phano hindi, ADC direct funding system phano hindi, land right phano hindi, ba nini Kokborok ni matter no phano hindi, ba ADC ni ha no khosoriwi non ADC swnamani o matter no phano hindi, ba treasury duita khlai maya, treasury khlai rikha khe automatically abo alada rajyo haino wng thangkha hinkhe treasury alada khlaiya hinmani phano hindi, ba nini ADC ni thani kunu home power kwrwi abo riya hinma phano hindi, kintu bibinno jinis je riwi tongmani abo bahai khlai khlaiya, khlainani khlaiya, rules, regulation, ain busu jotwi ADC ni thani permit riya. Abo to Uttor Purbanchalo 10 ta district council tongmani, abo parallel babe tlangnani hinwi deba, ahai ba Delhi ni borok aswk tongkha. Bahai deba wngkha je ADC o BJP se aswkni baiya kho hwnkhe, oroni Tiprasa rok se ani kok khwnaya hwnkhe ani party khwnaya ni line o phaiya hwnkhe tongra thung riya hindi ba tongkha. Kintu Bodoland o nini NC Hill District Council rogo je manmani oro manya. Je aro ni sujug subida manmani oro manya. Hinkhe aboni bisingtwi hinkhe. Tabuk joto jagao no chwng uniform development khlainani hinkhe nini oro BJP somorthok tongthong tongyathong, BJP ni prosason tongthong tongyathong, BJP ni MDC bangthong bayathong, as a whole North East no chwng uniform develop khlainani. ADC develop khlaiya hinkhe tribal jonojati develop wngya hinwi khlaikha hinkhe khlaina nungsi. Kintu hai de bang tongkha, ADC ni develop khlai hwnkhe Tripura rok, tribal rok develop wngnai, jonojati rok develop wngnai, bono develop khlaiya hinto kunu din wansukya Delhi je aswk tongnai rok. Aboni bagwino bini bo kaisa political benefit de tongna, naki manpower benefit de tongna, nwng bini kok khai khwnaya bini thani manna muchungo. Ano khe bete jole o ani nokni mairum tlangwi se nwng maitwk bok sinani. Oro de bo khela da wng tong khna. Ang saimaya. Aboni bagwino rinai bai sannai ni bwkha milikha hwnkhe abo onek kisu wngwi mano. Nwng hamjakmani borok hwnkhe nwng musuk bwsa hinjak phano joliya. Naislemani borok khai tamo musuk hai hinphano se jolijak. Ka aboni bagwino borokni sanmani, rimani, borokni koimani, sanmani way of system approaching, aboni upore je depend khlaikha. Rinai bo sob somoi superior, sannai bo sob somoi inferior, khoso. Hwnkhe aboni upore je depend khlaikha, phainai salsa sisinai.